Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, how are you all? I hope you're all fine with your family. Okay, this is a briefings of the subject of final year project 2. Uh, by the way, my name is Muhammad Mahazir bin Mahmud, and I as a coordinator for this final year project 2. That means the code is MEM602-602. Okay, sebagai permulaan, okay, uh, taklimat ataupun pengenalan kepada subjek final year project 2 adalah berkaitan dengan second project. Okay, the first project you have completed in last semester is MEM601. That means final year project 1. So this MEM602 is a second final year project. Okay, or this is a two phase final year project. Okay, this is in part 2. So this project actually provides an opportunity, okay, for students to apply knowledge and also skills acquired in early courses to the solutions of engineering problems. So at this second part of your project, so what should you do is on this final year project 2, you number one, you should executions of the project, and this also the project also focus on the project evaluations, and you must also focus on the testing, and also based on the analysis towards completions and achievement of the project objective. So student will have to communicate, okay, in their findings and project outcome in both writing and also oral form. Ini adalah sikit course description yang akan saya terangkan. Nanti saya akan tunjukkan secara in detail atau secara terperinci bagaimana perjalanan pada satu semester ini. Okay. So the methodology and assessment of this course is basically 100%. So from the total of 100%, it will be divided into 3 parts. This subject no final year's examinations. It only have a coursework, and the coursework is come from the supervisor evaluations. That means 55%. 20% is come from the poster presentations, or in this semester or starting from last semester, we don't do the poster presentation. We just concentrate on the slide presentations. Okay, the slide presentations, the mark is about 20%, and another 25% come from the second examiner evaluations. So the total is 100%. Okay, this is some reminder before I go to deep on the detail on the course. So these are for some reminders that you have to know. Okay, number one, of course, you have to complete the entrance and exit survey. Saya dah letak dalam UFuture, so you can access this form entrance and exit survey in the UFuture. Number two, student meet supervisor.
at weekly. Okay, please reminder, do, please um, lakukan perkara ini. That's mean every week you have to meet your supervisor. Okay. Okay. Number three, change of title or supervisor or co-supervisor must be applied formally. Okay. Kalau berlaku pertukaran tu, kamu kena mohon secara rasmi kepada saya secara mengisi borang dan tunggu approval. Okay. Number four, use of laboratory. So for you want to use the laboratory, must follow the standard procedure. That means the process is booking and then be safety on the lab, then so on. And number five, proofread your dissertation before submissions. Please, okay, do the proofread your dissertation sebelum kamu hantar lah. Okay, number six, plagiarism issues. That means must be less than 30% similarity. That means before you submit your dissertations, you have to check plagiarism issues using Turnitin. Okay, Turnitin software. Maybe you can ask your supervisor how you want to use this Turnitin. And number seven, incomplete, tidak lengkap, TL. Will only be given under the following conditions. Okay, these are all the conditions yang boleh dipertimbangkan jika kamu tidak lengkap ataupun incomplete project. Okay, kalau kamu ingin memohon TL lah. Okay, ini ada 4 perkara yang tidak lengkap. So, all the best. Okay, may Allah be with you all. So, this is briefly secara ringkas lah. So, untuk dapatkan maklumat yang lengkap, okay, kamu boleh buka UFuture. Okay, di sini saya akan bawa kamu kepada UFuture. Okay, saya akan masuk kepada UFuture. Okay, di dalam masuk UFuture ni, pergi ke final year project 2, MEM602. Okay, only 33 students registered. Okay, in MEM602, pergi kepada pmts.m. Okay, you klik dekat sini. So di sini ada semua material yang diperlukan. Okay. So now firstly we go for the course outline for student. Tengok apa yang ada kat sini. Ini adalah course outline, menerangkan tentang description of this course yang saya telah sebutkan tadi. So this is the level, your course is level for bachelor degree. So the unit, the credit unit is for contact hours is 1 hours per week for consultation. Yang ni yang saya maksudkan, every week you have to see or meet your supervisor based on face-to-face online. And then practical 7 hours per week. So hampir 8 jam SLT kamu sepanjang 1 minggu. So part 8, non-core. Okay, this is status non-core, and your prerequisite is MEM601. That means you have passed your FYP1. So this course have 6 outcomes. CO1 is on investigations independently, the previously derived outcome within the time constraint. So outcome number 1 is the attribute based on the PO3 program outcome number 3. That means in program outcome number 3, what must you know is
you have to you should able to design or develop, okay, design or develop the solution ataupun of the solutions. So this is PO number 3. So MEM602, that means you must or you should able to develop or design. And outcome number 2 is about the execute the appropriate techniques predictably with good adjustment of solution method for problem as defined in FYP1. So this is made mapping on 1 to students should able to give the outcome for PO number 5. That means PO number 5 using modern tool use. So the technique that you have to use, maybe you can use a modern tool, okay, usage. Tak kira apa-apa modern tool, asalkan dalam this semester you can use the modern tool software or anything, okay. And PO number 3 is evaluate critically and the result from various analysis performed on the subject of investigations. Okay, this is mapping to PO number 4, program outcome number 4. That means what should a student get from this PO number 4. PO number 4 is investigation. So you have to do some literature review to show that you have done your investigations clearly. Okay. And then also course outcome number 4, define and finding from the study or investigation of the projects. PO9 and also PO9 for course outcome number 5, explain effectively the result of outcome in the both writing and oral form. So this CO4 and this CO5 is based on PO9, that is on communications. So based on the communication, what you should shall able to do, you can communicate or you can defend your project in the presentations, and also how you write in the thesis to show that you have do all your project base, okay. That means all the communications. And lastly, course outcome number 6 is identify the needs for long life learning as a soft skill and describe line and engage in independent and life learning activities. So this is PO number 11. PO number 11 is about lifelong learning. So lifelong learning is based on the how you did your project and how you deliver the conclusions, and also your also how do you write down this thesis, show that you know the lifelong learning, okay. And they recommended that you give in your thesis. So that is example of lifelong learnings that I can give to you, okay. So as I mentioned earlier, this course is a second part of two-phase final year project. So this provide an opportunity for students. That means to apply knowledge and skills accurate in early courses to the solution of a engineering problem. So the second part focus on the executions of the project evaluations, testing, analysis that I mentioned earlier. Okay, yang ni yang course description yang tadi lah. So metodologi pun dah diberitahu tadi, assessment bagaimana yang dibuat. Okay, you have 55, 20 dan 25%. So ini adalah evaluation yang akan dilakukan. Ini adalah recommended textbook. Okay.
Normally there was no textbook that can be yang boleh kamu guna pakai, tetapi banyak yang relevan, yang ada yang agak-agak bersesuaian dengan penulisan ataupun projek kamu boleh guna pakai. Okey, dan yang recommended textbook adalah seperti yang inilah. Ini sebenarnya adalah Manual of Writing Thesis, and also ada saya letakkan dalam YouFuture. Okey, dan references yang lain tu boleh dilihat di sini lah. Ada yang di sekitar sini. Okey, ada reference tu, boleh tengok yang mana bersesuaian, boleh diguna pakai. Okey, ini adalah tentang course outline. Yang pertama. Okey, yang keduanya kita pergi di flow charts of this FYP2. Okey, flow chart yang ada kat sini, firstly you will start your project, continue with your FYP1, okay, daripada sini. So kita ada 14 minggu, okay, untuk dilengkapi. Sepanjang minggu keempat, okay, minggu pertama hingga keempat tu maybe masih lagi kamu melakukan analisis dan juga experiments, and after that ataupun sepanjang parallel with your process of doing the experiments, you can also submit, okay, each draft by chapter to the supervisor. That means sepanjang minggu keempat hinggalah minggu ke-12. Okay, kamu boleh submit. Itu adalah kemudian apabila telah kamu submit sepanjang tu, tiba-tiba kamu rasa kamu tidak boleh menghabiskan the project. Okay, so you can apply TL, tidak lengkap, incomplete. So if the incomplete is yes, kamu akan pergi balik kepada permulaan. Tetapi kalau permohonan TL itu tidak diterima, kamu terpaksa juga memenuhi ataupun pergi kepada next stage to submit, okay, submissions of the final thesis to coordinator and also logbook to supervisor. So actually the final thesis pergi kepada supervisor, tetapi kepada coordinator ni sebagai salinan, okay, CC sahaja. Okey, sepanjang tadi sebelum saya lupa, pada permulaan kita nilai daripada minggu pertama ini, kamu diminta untuk mengisi entrance survey yang boleh didapati dalam YouFuture ni juga di bahagian form. Okey. Okey, form yang boleh digunakan pakai adalah form yang ini, iaitu FYP21. Ada di dalam bahagian form yang YouFuture tu. Kemudian untuk permohonan incomplete project, so you can use this form FYP15. Dan apabila sampai ketiga untuk kamu submit final thesis dalam minggu ke-13, so kamu akan menggunakan pakai form ni. Ada 3 form yang terlibat, form 16, form 17 dan FYP18. Okey. Dan semua form yang saya sebutkan ini ada di dalam YouFuture yang tadi. Nanti saya tunjukkan. Okey, setelah kamu submit, kepada itu minggu ke-13 adalah submissions of final thesis. Then you will have the presentation, okay, slide presentations in week 14. Okey, dalam week 14 ni kamu diminta untuk menghantar juga form FYP20, iaitu untuk evaluator, akan evaluate kamu. 2 orang panel akan menilai kamu dalam presentation tersebut. Selepas habis presentation, flow dia minggu ke-17, minggu ke-19, ini adalah supervisor dan student di mana kamu akan memperbetulkan komen-komen apabila selepas kamu bentangkan. So kamu akan betulkan kamu punya thesis yang terakhir, dan thesis itu dihantar kepada saya pada minggu ke-17. Okay.
Dan last kali tugas koordinator untuk key in segala markah-markah result yang ada pada minggu ke-19. Okay, itu adalah flow chart, proses flow yang akan berlaku sepanjang semester ini. Okay, kemudian kita tengok tentang schedule. Okay, sebelum saya pergi yang lain, kita tengok schedule. Okay, ini adalah perancangan, okay, planning schedule yang saya telah lakukan untuk ketatapan semua orang. So, kita ada minggu ke-14, minggu yang pertama sehinggalah minggu yang ke-13, kamu akan melakukan proses eksperimen, analisis, conclusion dan akhir sekali mengeluarkan final draft thesis. Dan final draft thesis pada minggu ke-13 ni hendaklah dihantar secara soft copy. Okey, soft copy kepada saya melalui email, sebenarnya kepada supervisor dan juga kepada panel melalui email dan CC kepada saya sebagai koordinator untuk saya maklum penerimaan thesis tersebut. Okey, yang ni saya akan terangkan nanti apabila kita hampir kepada minggu ke-13 nanti. Okey, saya akan terang secara detail. Ini adalah perancangan yang akan berlaku lah minggu ke-13. Minggu ke-14 adalah slide presentations. Okey, in this week it will be a presentation viva, so you have to defend your projects based on the presentation. Dan the detail of this presentation also I will be brief. I will brief you on with 12 or 13 nanti. Okay. So habis presentation minggu ke-15 ni markah akan diberikan kepada saya, dan minggu ke-16, 17 ataupun 16 ataupun ke-17 tu kamu diminta untuk submitkan thesis yang telah lengkap, okay, dalam bentuk CD, 2 CD kepada saya, dan they will be informed later the methods how you will submit that thesis or that 2 CDs, okay, to me. Okay, yang tu saya akan perincikan nanti. Okay, itu adalah perancangan yang akan dilakukan sepanjang semester ini. Okay, di dalam ni juga tadi saya kata ada form-form. Kamu boleh rujukkan juga kepada form FYP2. Di sini semua form-form yang terlibat yang saya katakan tadi itu terletak dalam FYP form ni, folder form ini. Okay, kamu boleh tengok kat sini change supervisor, change title, extract, postpone project, final evaluation, and then second thesis examiner evaluation, supervisors verification dan etc. Banyak lagi lah semua ni. Semua form-form ada di sini. Okay, kamu boleh ambil di sini. Kemudian selain daripada form-form tu juga, dalam folder ini juga ada thesis and CD submission. Di dalam sini kamu boleh tengok bagaimana bentuk CDs yang kamu perlu lakukan, contoh-contoh guideline how to submit the CDs, and hardbound form ni tak payah. Sekarang ni kita dah decide bahawa tidak perlu hantar hardbound form cover, so yang ni tak payah. Dan menu writing thesis dissertations pun ada kat sini. So kamu boleh baca dia punya guideline, okay? Guideline macam mana untuk kamu buat writing thesis. Selain juga daripada itu, kamu boleh tengok juga ada juga e-technical report peralatan makmal bengkel. Ini adalah makmal-makmal yang ada di kampus UiTM Cawangan Pulau Pinang, khususnya mechanical. So di sini ada peralatan, semua peralatan-peralatan yang kita ada di dalam makmal-makmal. So kalau kamu berpeluang untuk datang ke kampus melakukan uji kaji makmal, kamu boleh merujuk ke sini dulu sama ada kamu memerlukan equipment yang mana. Okey, boleh tengok di sinilah semua equipment yang terlibat. Perbincangan boleh lakukan bersama supervisor. And then
it also show the logbooks. Okay, this is a logbook that can must you use to write down all the activities that you have done or you have discussed with your supervisor. So using these logbooks, kamu akan tulis lah. And every week you will meet your supervisor, and your supervisor will verify or will sign at the end of your supervisor will sign. Okay, every week that you have meet or discuss with him or her. Okay, ini adalah semua aktiviti ditulis di sini. Itu adalah logbook, official logbooks. So kemudian juga di sini saya letakkan juga file rubric, okay, rubric for final presentations and also rubric for final report writing. So kamu boleh rujuk juga bagaimana contohnya ini untuk slide presentation. So based on this rubric, yang inilah assessment yang panel-panel akan nilai. So to make it you get the mark of excellent, follow this rubric. So if you want 9 or 10 marks, so the objective, example here, the objective of the work is well introduced. So when you present, you have to introduce the objective very detailed and very well. Okay, clear explanation of the project requirement in applying appropriate technique dan sebagainya. Ini adalah rubrik-rubrik yang digunakan pakai. So kamu lihatlah rubrik-rubrik ini dan kamu prepare lah untuk presentations. Okay, itu untuk slide presentation, and this is also the rubric for final report writing. Tengok dia tak buka lagi. Okay, so this is the marks that the panels will give to you based on these rubrics. So example, the literature review. Okay, if you have if your mark is 3 or 4, that means your literature review is incomplete in some respect. Inadequate reputable sources are included through a review of design topic. That is some examples that can I tell you about the schema or about the rubric that we made as a reference when we evaluate your final project thesis. Okay, jadi kamu boleh tengok rubrik inilah untuk kamu dapatkan markah yang tinggi bagaimana kan untuk writing tu. Okay, perbincangan bersama supervisor. Sebab itu kamu dibekalkan ataupun diminta untuk berjumpa supervisor every week. So this discussion will happen there, so you will get some info or you will be able to know macam mana perjalanan projek ini sebenarnya. Okay, so itu rubrik. Saya dah tunjuk kepada schedule, flowchart, semua. Okay, di sini semua dah saya tunjuk dalam UFutures ni, semua maklumat dah ada. Okay, selain daripada itu juga dalam proses kamu hendak menulis nanti, kamu boleh juga pakai template yang telah dibekalkan oleh UiTM. Okey, tapi perlu diingat template yang dibekalkan ini adalah template untuk sarjana ataupun master, bukan untuk sarjana muda ataupun untuk degree. So for your standard, you have to modify this template. Okay, macam mana kamu nak ambil template ini? Template ini berada di Google search, kamu Google IPSIS, okay, IPSIS UiTM. Okay, IPSIS UiTM. Kamu masuk bahagian IPSIS UiTM. IPSIS ni adalah untuk postgraduate, okay, postgraduate. Jadi kamu bukan postgraduate lagi, kamu undergraduate. Tetapi seperti yang saya kata, template ini boleh digunakan pakai dengan modification. Kamu kena modify. Okay, mudah
bagi kamu untuk menulis. Kamu tak payah fikir dah formatting. Cuma kamu fikirkan contents yang perlu berada dalam thesis tersebut. Okay, kamu pergi kepada kamu pergi kepada student, kamu pergi kepada download, klik download. Scroll down dekat sini kamu nampak UiTM thesis template. So kamu klik UiTM thesis template, kamu savekan UiTM thesis template version 6. Okey, daripada sini kamu akan dapat template ini dan kamu boleh terus menulis menggunakan template ini. Tetapi kalau kamu perlu untuk mengubah slide dan sememangnya kamu perlu untuk mengubah slide sebab template ini adalah untuk sarjana, so kamu bolehlah mengikut daripada Dr. Zuli. Okey, bagaimana nak mengikut daripada Dr. Zuli? Okey, kamu buka YouTube, search for YouTube and then search for Dr. Zuli Fa. Okey, beliau adalah pensyarah kanan UiTM Shah Alam. Okey, ini Dr. Muhammad Zuli bin Jaafar. Kamu klik kepada gambar wajah beliau, kemudian pergi kepada video beliau. Di sini kamu boleh melihat berbagai pengajaran yang beliau tunjukkan untuk modified template tersebut. So daripada sinilah kita boleh melihat ataupun mengetahui bagaimana cara-cara untuk nak buat modification pada template tersebut. Okey, itu Dr. Zuli lah, Dr. Zuli bin Jaafar. Okey, so dengan saya dah tunjukkan cara modification template, cara untuk menyenangkan kamu menulis thesis dan sebagainya. So I think that's all for today. For this semester briefings for code MEM602, that means for final year project 2. So I hope you all in the healthy state and also all the best for you. Again, may Allah be with you all. Okay, itu saja. So Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ada apa-apa jangan segan-segan untuk PM saya. Okay, terima kasih.